Nagomba mbanze nsubire gushimira Imana mushobora byose dushikanye kino kiringo dushikanye n'ano masaha turi muri ibi bikorwa. Kubw'ibyo urumuri nk'uko dusanzwe turumenyereye aho ruciye, by'ukuri ibikorwa by'iterambere birakurikira. Twagomba gushima ko rwaciye hano mu ntara ya Rutana, kandi twibaza ko ibyo badufashije bimwe bimwe kwerekana nk'ibibanza by'iratiro bimwe bimwe nko ku ma chutes de Karera n'ama failles de Nyakazu. Twibaza yuko ahubwo bica bigira n'akamaro kugira ngo kumbure n'abarukerarugendo bashobore kubona by'ukuri yuko natwe dufise ibibanza by'iratiro. Kandi murabona na kino kibanza duciyeko, ni ikibanza ngirakamaro mu ntara ya Rutana, kandi ikibanza dushimira abarongoye, ni ikintu dushimira abarongoye zino ntwararumuri ku buryo bama badufashe mu mugongo. Kanatsinda murabona n'ubu baradufashe mu mugongo kugira ngo bino bikorwa bishike hano. Ni igikorwa rero kidasanzwe turiko turakora, kandi twibaza yuko dushigikiwe kizogenda neza.